Hayat bir devri daim. Ne kadar da hızlı değişiyor her şey. Söz düşecek dilime. Şehirde yeni bir rüzgarı. 16. bölüm. Yazar Mustafa Uçurum. Bir yıldız kayıyor usulca. Bir çocuk yolunu kaybediyor. Bir rüzgar zamansızca saçlarımı dağıtıyor. Bu mevsimi sevmeli miyim, yoksa sevmemeli miyim? Ağaçlar bir de yapraklarını terk ediyor. Yapraklar renklerini terk ediyor. Dağ, bayır, dört bir yan rengini kaybediyor. Bu kadar kayıp arasında ben kazanan olmak için sımsıkı sarılıyorum söze. Ne çok şey kazanıyorum söz olunca dilimde. Yalnızlığı düşünüyorum da hiçbir şeye benzetemiyorum. Ne sonbahara, ne kışa, ne her yeri ters yüz eden depreme benzetebiliyorum. Yalnızlık tarifsiz bir yok oluş bende. Kendimi kaybedişim, dünyanın ritmini yitirmesi, soluğumun kesilmesi. Hiçbirine yakıştıramıyorum, hepsi eksik kalıyor. Dünyamı nurunla çevrediyorum. Pencereden baktığımda görünen küçük tepeyi gizemli bir mekan gibi seyrediyorum. Sanki az sonra tepenin ardından atlılar görünecek ve bütün hesapları alt üst edecek diye bekliyorum. Savunmasız olmak demek ne demektir bilmediğimden, teslim olmaktan başka bir yol bulamıyorum. Gördüğüm bu son rüyayı da yorumlatamadım kimselere ben. Ne kadar yorumlatsam da doğru çıkmıyor. Hiçbiri. Tepenin ardından güneş doğarken uykudan uyanıyorum. Uyudum mu uyumadım mı bilmiyorum. Bu güneş üzerime doğuyor. Bu güneş üzerime doğuyor. İçimi aydınlatıyor. Bunun rüya olmasına imkan yok. Tas tamam, dünyadayım. Tas tamam, dünyadayım. Güneş doğdukça içime yenileniyor. Seni baştan gövdem. Bir rüya ülkesinin tılsımına kaptırdım kendimi. Her şeyin rüya gibi yaşandığı bir ülkenin hayaliyle yaşıyorum. Evlerin, sokakların, nehirlerin, insanların bir rüyayı yaşadığı bu yerde olmayı arzuladım. İstediğin her şeyin gerçekleştiği bir yerden bir yere göz açıp kapayıncaya kadar gidilen bu ülkede olmalıyım. Rüyalarımı gerçek edecek bir rüzgar girecek. Şehrin ışıkları bir bir sönünce o zaman şehri daha bir kabulleniyorum. Sanki şehir benim oluyor. Kimse kalmayınca, herkes koy bir sessizliğe bürününce. Her cadde benim, her sokak bana. Çıkıyor yolumu kaybetmekten, korkmaktan. Korkmadan. Bilmediğim sokaklara giriyorum. İçimde hiçbir ürperti yok. Eskiden böyle zamanlarda sanki biri beni arkadan takip ediyor sanırdım. Arkama bakmaktan korkarak içimde tarifsiz bir ürperti. Yürürdüm. Artık öyle değil. Mazide kaldı. Sözcükler içimde bir devrim başlatıyor. Sevgimi içimde taşımanın faydası yok. İçimin duvarlarına çarpa çarpa. Ancak beni onaran sevgimi dilime düşürmeliyim. Sayısız kez haykıracağım sevgimi dağlara, taşlara, akan suya. Gizginlerine söz düşecek dilime. İlk harfi aşk olacak.
aşk düştü uçurumdan. Can kokusu, can kırığı, dört bir yanı yakan ateş. Rotasını şaşırmış bir kaptana yol gösteren tayfalar. Çiçekleri sulamayı unutma, zamanı geri almak imkansız. İstilaya hazır bir kalp taşıyorum. Gel bana hırpala beni, rotamı şaşır, tersime döndür beni. Can kokusunu duyuyorum, bütün kokular ters yüz eden. Kokuyu içime çektikçe içime sınırlar çizen. Bütün camları kırarak çıkacağım meydana. Can çiziği, can lekesi. Aşk yandı yandıkça işimin meşaleleri yükseldikçe bulutu. Bulutlar berraklaştı aşk. Canımın canı bir camın arkasında, bir el uzatımında aşk düştü uçurumdan, kondu kalbime. Ne çok acı varmış seni bana taşıyan. Can şenliği, can rengi, görünüp kaybolan içime değen ateş. Hüznü kovan, telaşlı bir müjde. Canıma can gerekir, yüzme yüz gülüşme bir ahenk. Rengi yoktur şenliğimin, can günlüğü, can aralığı. Can sebebi, can çiçeği, yüzümü yollayıp yalayıp geçen ateş. Şehri hizaya çeken bir duruş. Bütün sebepleri ortadan kaldıran bir varoluş. Ne kadar sebep varsa hepsini terk et. Canımın sebebi canımın içinde. Canımın kanı bir savaşın son sahnesi. Taş duvarlar, mermer sütunlar, bahçe havuzu, gölgesinin içinde taşıyan güneş. Yakında. 16. bölümün sonuna denk geldik. 17. bölümün tanıtımını verdik. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Yes!